Abraham nih langhnak a hmuh i Bawipa bia kha a theih. Bawipa nih cun a thawh i, Abraham, na thinphang hlah, keimah cu phaw bantukin an hupphengtu ka si. Kha zeiti Pathian nih na thin phang hlah. Cun zeidah ka si ti? Na phaw ka si. Cun ta Na laksawng cu a nganpi a si lai. Kha laksawng zeipi? Laksawng nganpi kan pek lai tiah bia pezat a pek. Pezat? Bia pezat? Pathum. Zei cu hnu ah a ti ti. Cu hnu ti na hmuh ah zeidah um? Cu hnu na ti siah cun zeidah um? Ha? Cu hnu ah cun cu hnu ah cun zeidah um lai? Cu hnu ma cun zeidah um? Cu hlan. Cu hnu cun zei? Cu hlan. Cu hnu ti na vun hmuh tal ah hin cu hlan cu hnu na hmuh ah hin cu hlan hlat duhnak na ngei ma? Na ngei ma? Atu khan ngaih hram nai thawk ka ṭha ngan. Matin Bible i kheu salam, zarkhat kheu salam, na mit pakhat te dih lai i pakhat na rel tik a cung tang a be na zoh lai na Bible theih ning hi a kek la fiang thluahmah lai. Atu cu khat te khan Bible kan rak zoh zoh tikah khan cu hnu aw cu hnu cu hnu kan rel tikah cu hlan kir hnawhnak kha kan rak ngeih tawn lomi kha Bible kheu hngalnak kha kan rak hman tawn lo ca si. Cu hnu a ti ca zeidah na zoh lai? Cu hlan cu hlan a timi cu hnu hlan ti a cangmi hi zeidah si tiah cun Abraham nih Sodom siangpahrang pa kha a vung khamh. A vung khamh i milan ti nih ka chim kha a ral tuknak i a va hmuhmi chaw le va vialte kha Sodom siangpahrang pa nih zeitin? Zeitin ti? Chaw le va vialte kha i lak dih law zei lawng dah ka kherh ti? Chaw le va vialte kha i lak law ka zeidah ka kherh ti? Nannih cu nan hngalh ko mi zong va chim nan duh lo cu. Okay, kha chawva vialte kha i lak law ka minung kha ka pe tiah ti. Abraham nih a lehmi cu siangpahrang pa na ka pekmi chung hin ke zeihmanh kai lak lai lo, zeitluk in dah kai lak lai lo tiah cun keden hri zong ka la lai lo ti. Keden hri cu khuasak tin tluknak i a man a tlawm cem kha tahchunhnak in Abraham nih a lak mi a si. Na ka pekmi chungin keden hri zong ka la lai lo. Keden hri na ka pekmi chungin chaw le va ka lak a si siah cun ka life ah hin na min a lang lai ka duh lo e ti. A sullam cu ka life i na min a langh siah cun nangmah hi sunparnak kan pek ding a si caah ka duh lo i Pathian na ka pekmi lawnglawng ka duh a ti i a kut kha kheka lei dah her cun Sodom siangpahrang lei i kut hei pek i chaw le va tampi hmuh ding a ngei ko mi kha khoika lei dah hler cun Pathian lei ah hler. Mah cucu Pathian sunparnak pek ti cu si. Pathian ka sunparnak a pek i chaw le va hmuhnak caan ṭha a ngeihmi vialte kha Pathian ruangah la lo lomi Pathian lei lawng kha a zoh tikah Pathian kha diriam tuk i Pathian nih thil pathum a zun peknak kha si. Abraham zei hlah nizan ah khan chaw le va tampi keimah ruangah na sung nain na zei hlah na thin a phang. Minung hi zeidah kan khah peng te cun kan thin a phang peng. Zei kong dah kan thin phan? Kan ciama i kong ah kan thin phang. Kum 40 nga kan si cun ka chung hna cancer um hnga maw? Ka kal hna rawk hnga maw? Cuma hna ka ngei hnga maw? Ka brain hna hi thahri a rawk hnga maw? Hiti ka lung mi mi kan ti kanmah kong ah kan thin a phang. Cu pin ah kong dah kan thin phan? Kan fanu le an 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 hung nungak i an va tikah kan zei kan thin phang. Kan fapa le hnung vak i zeiti hoi nung hnga maw kan ti. Kan fanu kong ah kan zei kong vialte minung hi thinphannak in a khatmi kan si. Pathian nih Abraham cu a thawh i zeiti na thinphang hlah ti hi na thinphang hlah ti hi nawlnak na si a ming na si. Ha zaangfahnak tein na thinphang tawn lai lo maw mui ti khi na si maw? Na thinphang hlah ti khi na si. Na thinphang hlah ti cu command a si a ming si. Na thinphang hlah ti cu nawl zong si lo, hnemh zong si zei a ming si. Mah cun Abraham na thinphang hlah ti. Zeiruang dah na thinphan lai lo tiah cun na phaw ka si lai a ti. Na phaw ka si lai ti cu raltuknak i an hmanmi phaw bantukin kan kamh lai i thal a rat tikah na taksa luh hlan ah khoika dah a lut lai ti? Phaw ah lut lai. Hi phaw hi hodah si lai? Amah zei? Pathian si lai. Cucaah mi nih zei an in ti zongah khan nangmah tak a tlak hlan ah keimah na ka rak in lai i kei hi na ca phaw bantukin an kilvengtu ka si lai a ti. Biakam hlun ah Abraham ca Pathian kha a zei dah si? A phaw. Biakam thar ah ta kan phaw ho si? Jesuh kan phaw si. Cucaah Saul nih Khrihfabu a rak hrem hna khan hodah ngan rak fak? Jesuh a ngan a fak. Zeicahtiah cun Khrihfabu i phaw cu ho si? Jesuh. Jesuh nih zumtu chat te a hrem hna khan a ngan a rak fak tukmi le a re rak theimi le a ngaihchiami cu ho? Khrihfabu ca i phaw a simi Jesuh kha a si. Asiahcun Khrihfabu kha Saul nih a hrem tikah Jesuh a ngaih a chia. Jesuh ngaih a chiatnak cu zumtu i an zei khat a si? An phaw a si. Siahcun mi nih an kan ti tikah hin kan lungfah awk um ma? Um ma? Ya nang na lungfah na phaw a lawnnak te kha man khen sual. Ha? Na Jesuh nih hitin an an huh ko nain a kutdong le kutdong lakar te ma a luh sual. Ha? Ya a ka timi hi ka chiah bal lai lo. An inn ah cun ka kal ko lai nain rawl cu ei bak hlah na ti na lungfah pengmi hi Jesuh nih an tuam ko nain a tlehnak zawn te kha man khen sual. Sama? Cucaah cun zumtu pakhat le pakhat kan i ngaihthiamnak i a biapimi cu ngaihthiam i zuam khi si loin ngaihthiamnak kong i the truth fian khi si. Na theithiam ma? Mi ngaihthiam i zuam hna khi na chei lai lo. Ngaihthiam i zuam hlah. Ngaihthiam i zuam loin ngaihthiamnak kong i biatak tu kha fiang law nangmah zuam lo tein cu biatak nih cun na zaang an damter lai. Ngaihthiamnak kong biatak cu zeidah si tiah cun mi nih an in thangchiat, mi nih biafak in an in ti zongah cu biafak cu ho cungah dah tlak awk si? Zei cungah? Kan phaw simi Jesuh cungah a tlak awk si. Kan phaw simi Jesuh cungah tlak a si hodah lungfah awk si? Jesuh kha zei awk? A lungfah awk si. Nang na lungfah awk um ma? Cu biatak cu nifate kan nunnak ah hin i nunpi dingah a biapi ngaingai mi.